Алексей Алексеевич Кулаковскай, Өксөкүлээх Өлөксөй уус-уран уонна научнай нэһилиэстибэтэ саха норуотун культуратын концептуальнай культур-философскай төрдө уонна олоҕо буолар диэн билигин биһиги билинэбит. Кини айан хаалларбыта барыта бу сахалары норуот быһыытынан аан дойду сайдар парадигматыгар киллэрэр уонна онно таһаарар. Алексей Елисеевич саха литературатын төрүттээччи, кини 1900 сыллаахха Байанай алгыһа хоһоонуттан бу саха литературата диэн баар буолбута. Теория литературы өйдөбүллэрэ, идея, композиция, художественный образ диэн кини айымньыларыттан аан бастаан киирбиттэрэ. Алексей Елисеевич бу биһиги аҕыйах ахсааннаах саха омуга атын сайдыылаах омуктар курдук сайдан иһиэхтээхпит, биһиэхэ барыта баар буолуохтаах, баар буолуохтаах бэйэбит литературабыт, баар буолуохтаах бэйэбит театрбыт, биһи сурукпут-бичикпит, баар буолуохтаахтар биһиэхэ бэйэбит бааннарбыт, экономическай сыһыаннаһыыларбыт диэн кини баҕарар баҕата ити этэ. Биһиги Өксөкүлээх олоҕун барытын төрөөбүт норуотугар анаабыта диэн этэбит. Ити тылларга биһиги күннэтэ истэ үөрэммиппит быһыытынан буолбакка эрэ олох дириҥник хорутан өйдөөтөхпүтүнэ кырдьык даҕаны бу Өксөкүлээх Өлөксөй олоҕун барытын төрөөбүт норуотугар анаабыт киһи буолар. Кини ылсыбыт дьыалатын барытын тиһэҕэр тириэрдэр, ымпыктаан-чымпыктаан үөрэтэр, ол оннук быһыылаах тутуулаах киһи этэ. Кини айар үлэтин чинчийэн үөрэппит улахан учуонай Надежда Володаровна Покатилова первопоэттан термини киллэрбитэ. Кини үлэтигэр ити баар. Мин санаабар, бу наһаа олус истиҥ тыл. Первый поэт диэнтэн олох атын. Первопоэт диэн холобура нууччалар Пушкины «Тебя, как первую любовь России сердце не забудет» диэбит буоллахтарына, бу первопоэт диэн тылга сахалар Өксөкүлээххэ сүгүрүйүүлэрэ, кинилини ытыктыыллара, киниэхэ махтаналлара уонна саха норуотун барытын таптала ити тылга иһиллэр дии саныыбын. Барыта баар буолуохтаах диэн этэригэр кини маны тыл эрэ курдук эппэккэ эрэ ити наука салааларыгар да буоллун, холобура кини айар үлэтигэр бастакы саҕалааһыннары оҥорбута. Ол иһин биһиги Сахабыт сиригэр бу наука Кулаковскайтан саҕаламмыта диирбит оруннаах. Наука дьоҥҥо туһаны аҕалыахтаах. Дьоҥҥо туһаны аҕалбат буоллаҕына, бу наука туһата суох диэн. Холобур, Өксөкүлээх Өлөксөй «Практическая грамматика якутского языка» диэн үлэтигэр кини маннык диэн этэр. Он оччолорго саха тылын грамматиката суох буолбатах этэ, баар этэ. Холобура, Хитров грамматиката өйдүүргэ олус ыарахан, кини эргэрбит бу православный диэн этэр Кулаковскай. Онтон Ястремскай бу полицильнай үлэтэ наһаа научнай хабааннаах диэн, манна тюрк омуктар, биэс тюрк омук, үс европейскай тыллар бааллар диэн, онно кини тирэҕирэр диэн, онон бу билигин биһиэхэ туттарбытыгар эмиэ кыра моһуоктары үөскэтэр диир. Онтон холобура Отто Николаевич Бюртен грамматиката немец тылынан суруллубута диэн. Онтон биһиэхэ бу күн бүгүн туттарбытыгар уонна бу кырдьык даҕаны туһалаах буоларыгар оскуолаҕа үөрэтэргэ практическая грамматика якутского языка диэн баар буолуохтаах диэн. Уонна кини кини итиннэ үлэлиитин бэйэтин үлэтин саҕалаабыта. Кини Кулаковскай Ойуунскайга уонна Бараховка суруйбут суруктар архыыпка бааллар. 1925 сыллаахха Өксөкүлээх Москваҕа барарын былаанныыр Ойуунскайга хоругар. Онно баран кини бу лингвистэр кытта үлэлэһиэхтээҕин, грамматиканы чинчийэн дириҥник үөрэтэхтээҕин туһунан этэр. Онтон Исидор Бараховка суругар буолана кини бу билэр эбит бу Николай Николаевич Поппи диэн улахан тюрколог учуонайга саха тылын грамматикатын суруйарга сорудах биэрбиттэрин. Онон буолана кини онуттан сөбүлээбэтэх сөбүлээбэт диэххэ сөп, тойотаххына саха тылын грамматикатын суруйар киһи бу тылы билэр ийэ тыла буолуохтаах, носитель языка эрэ буолуохтаах. Оччоҕуна эрэ кини бу тыл дэгэтин барытын билэр, олох түөрэ барытын үөрэппит киһи оҥоруохтаах диэн итиннэ бэйэтин санаатын эппит эбит. Саха кэскилэ диэн 1925 сыллаахха тэриллибит бастакы научное общество протоколугар биһиги көрөр эбит буоллахпытына, представить свои соображения в области языковедения и лингвистики диэн кулун тутарга Өксөкүлээххэ эппиттэр эбит, ол протоколга баар. Онтон бу олох аҕыйах ыйынан муус устарга составление словаря популярной практической грамматики для школ диэн этэллэр. Онтон ыам ыйыгар составить якутско-русский словарь и якутскую грамматику диэн этэллэр. Холобура, биһи итинэн көрөр буоллахпытына, бу аан бастаан сахаларга тэриллибит научнай общество үлэтин тэтимин. Манна тоҕус секция баар этэ, Кулаковскай тыл секциятын салайбыта уонна кини план работы по якутскому языку диэн суруйбута. Ол онно кини бу практическай грамматика туһунан санааларын киллэрбитэ. Өксөкүлээх билиитэ уопсайынан олус киэҥ этэ. Кини оттон бу Людмила Рясовна «Научная биография Кулаковского. Личность поэта и его время» диэн 2008 сыллаахха тахсыбыт кинигэтигэр суруйар. Кини олох бу эдэр эрдэҕиттэн биир дойдулааҕа сахалартан бастакы быраас Прокопий Несевич Сокольников библиотекатыттан саҕалаан бу улахан философтар үлэлэрин ааҕан кини үөрэхтээһинэ онтон саҕаламмыта диэн этэр. Кулаковскай билиитэ киэҥин биир маннык холобур туоһулуур дии саныыбын. Кини 1924 сыллаахха Сеймчааҥҥа кыстаан олорон улахан үлэтин суруйар. Русские слова, перенятые и усвоенные якутами, кроме собственных имен и названий диэн. Манна кини өйүттэн биир күҥҥэ тыһыынча курдук тыһыынча кэриҥэ тылы суруйар уонна ити Александр Сергеевич Пушкин Евгений Онегин диэн романын бүтэрэн баран «Ай да Пушкин» диэн бу бэйэтигэр бэйэтиттэн сөҕөн, бэйэтигэр махтанан диэбит курдук суруйбутун курдук кини Кулаковскай Сеймчанскай дневнигэр эмиэ суруйар. Күннүгэр кини суруйар. Мин бу биир күҥҥэ бачча тылы суруйбут буоллахпына, оттон кыдьык даҕаны тылбын үчүгэйдик билэбин быһылаах диэн. Аны ити биирэ. Онтон «Виды животного и растительного царств, известные якутам» диэн үлэтигэр Өксөкүлээх Өлөксөй билиҥҥи эдэр дьоннор үчүгэйдик билбэттэр кыыл-сүөл үүнээйи аатын диэн. Хөп, ону буона бу аатыгар буона саха иһигэр үүнэр үүнээйилэр уонна манна баар кыыл-сүөл буолбакка эрэ сахалар билэр үүнээйилэрэ уонна бу флора и фауна известные якутам диэн этэр. Холобур буона манна шакал диэн киирэр. Хахалар билэллэр эбит шакалы. Холобура дьаргыл диэн ааттыыллар эбит. Эбэтэр холобуна хара эһэ 25 аатын манна кини киллэрэр. Ону бу биһиги институппут Кулаковскай института Өксөкүлээх Өлөксөй тоҕус томнаах толоргу хомуурунньугун таһаарар. Билигин икки том таҕыста. Онтон бу манна комментарийга улахан учуонайдар үлэлииллэр. Бу үлэтигэр, Өксөкүлээх бу үлэтигэр Иннокентий Иннокентьевич Мордосов комментарийыгар үлэлиир. Ону буона кини этэр. Кулаковскай бу үлэтэ аан бастакы сахалыы, нууччалыы уонна латыын тылынан бу үүнээйилэр уонна кыыллар ааттарын киллэрии диэн. Онон буона бу саха биологическай наукатыгар фундамент курдук бу үлэни биһиги билинэбит диэн этэр. Оннуттан оччотооҕу кэмҥэ бу Россия хотугулуу илин уонна уһук илин эҥэригэр үүнэр уонна онно баар кыыллары бу кини барытын хаалларан оттон оччотооҕу кэмҥэ бу туох научно-исторический факт курдук хаалларбыта диэн этэр. Кулаковскай этнографияҕа үлэлэрэ билиҥҥи чинчийээччилэргэ бу эмиэ олох улахан источник буолар. Холобура, кини бу үһүйээннэрэ, саха итэҕэлин, саха итэҕэлин өйдөбүллэрэ оччотооҕу кэмҥэ хайдах баарынан бүүс-бүтүннүүтэ бу Кулаковскай үлэлэригэр сылдьар. Аны холобура, бу Өксөкүлээх Өлөксөй ханнык баҕарар үлэтигэр дьиҥнээх бу научнай сыһыан, научный подход диэн баарын көрөбүт. Холобура, кини бу «Русские слова, перенятые и усвоенные якутами» диэн үлэтигэр итини суруйуутугар киирии тылыгар быһааран биэрэр. Холобура, ханнык баҕарар омук тылыгар атын омук тыла киирдэҕинэ кини уларыйар диэн, ол уларыйыыта ханнык быраабылаларынан баралларый диэн, хайдах уларыйалларый диэн бу саха тылыгар нууччаттан киирбит тыллар хайдах уларый холобура биһиги саха тылыгар в буква суох, ону холобура бынан саҥарабыт дии тыл хаҕаланыытыгар, ону кини кини бартын быһаарар таблица курдук көрдөрөр. Транскрипциятын бартын оҥорор. Аны саха кэскилэ диэн бу аан бастакы научнай общество тэриллиитигэр Өксөкүлээх эмиэ улахан манна өҥөлөөх. Кини буолана бу обществоҕа бэйэтин үлэлэрин рукопистарын биэрэр. Ол аата буолана холобура Саха сиригэр наука сайдыытыгар бастакы научнай архив эмиэ Өксөкүлээхтэн саҕаламмыта диибит. Манна буолана Грибановскай ыйытыга запрос оҥорбут обществоҕа ол холобура архивка баар. Манна буолана Өксөкүлээх үс үлэтин кини ыйар. Бу үлэтин Эдуард Карлович Пекарскай бэйэтин тылдьытын оҥороругар бу үлэлэри интириэһиргээбитин уонна итини бу общество көрөрүгэр көҥүллүүрүгэр ыйытык оҥорор буолла дии. Онно буолана бу наречия разных улусов, округов, архаизмы, амонимы, синонимы, провинциализмы и технологизмы диэн үлэтэ бу манна 760 тыл киирэ сылдьар. Итини таһынан значит, материалы по составлению грамматики якутского языка диэн үлэтин итиннэ Грибановскай этэр. Онон буолана бу Кулаковскай кыдьык даҕаны олох хорутуулаах бу научнай үлэтэ оччолорго даҕаны билигин даҕаны ханнык даҕаны кэмҥэ туһалаах уонна бу саха науката сайдарыгар олук буолар диэн этиэхпин баҕарабын. Правила якутского стихосложения диэн үлэтигэр Алексей Елисеевич бу сахалыы хоһоон аллитерационнай буоларын дакаастыыр уонна бэйэтэ итиннэ кини холобурдары аҕалар. Онон бу кини ханнык баҕарар наука ханнык баҕарар салаатыгар үлэлэрэ кырдьык даҕаны бу научный подход олох-төрө барытын бу вопрос историятын барытын хаһан кини улахан чинчийээччи буоларын көрдөрөр. Кулаковскай института биһиги институппут 2012 сыллаахха Саха интеллигенциятыгар сурук сүүс сылыгар Москваҕа Институт мировой литературы аан дойдутааҕы конференция ыыппыта. Онно мин бу бүгүн ахтан аһахпын баҕарабын Алексей Чагин диэн институт директорын солбуйааччы курдук этэн турар. Биһиги бүгүн Алексей Алексеевич Кулаковскай 100 сыл анараа өттүгэр оттубут кутаатын тула олоробут. Ол уотугар иттэ олоробут. Уонна биһи кэннибититтэн өссө даҕаны элбэх киһи бу кутааны көрүөҕэ уонна кини уотун кини уотун саралханыгар иттиэҕэ диэн этэн турар. Итиннэ кини бу Кулаковскай үлэтэ кини бу Тааттара киһитэ буолбатах, бу республика, бу аан дойду киһитэ буоларын итиннэ тоһоҕолоон этэр. Ону таһынан ити, ити ыыппыт конференциябытыгар Канадаттан, омук сирдэриттэн, Америкаттан, Финляндияттан, Японияттан кэлбиттэрэ уонна СНГ дойдуларыттан. Онно бу Ойуун түүлэ диэн поэманы дьоппуон тылыгар бөрүбүөттээбит Судзуки Дзюнити уонна Владимир Жданов Японияҕа тиийэн бараннар институкка сурук суруйбуттара. Хоккайдаҕа эмиэ хаар түһэ турар. Наһаа сылаас уонна намыын хаар. Онтон биһиги Кулаковскай айымньыларын уонна кини генийин онтон сүрэхпит өрүкүйбүтэ билигин даҕаны ааспат диэн суруйбуттара. Онон оттон биһиги бастакыбыт буолар буоллаҕа дии Алексей Алексеевич Кулаковскай. Кини барытыгар бастакы. Онон наука саха иһэригэр эмиэ Кулаковскайтан саҕаламмыта.